Iya, ono mah dia ono. Bawa mobil. Eh, lelaguan. Mana mana mana. Oh iya no, tengkrek datang juga no. Waduh, RT baru dateng. Ditungguin dari tadi. Warga udah kayak cacing kremi. Nungguin. Waduh nih RT, gue nungguin dari beduk subuh. Dia baru nongol. Op, op. Pada recet ah ya ibu-ibu. Tenang, RT Idaman datang. RT datang masalah beres. Idaman pala lu bentek. RT si urusannya kayak orang berak kagak cebok. Eh buseh, kayak berak kagak cebok atau kering di pantat, Po. Ini kenapa jadi ngomongin tai kering? Ini sembako kapan turunnya RT? Kapan? Sembako apa, Po? Cini RT, kupingnya pengen dikorek pakai pacul kali. Belaga ya jadi PA. Waduh, si Empok galak-galak amat. Tadi disuruh berak nggak cebok, sekarang kuping mau dikorek pakai pacul. Gimana urusannya? Makanya sembako turunin, baru urusan beres, RT. Cih, RT kenapa itu, Po? Cih, ayo lu, Po, lu. Kenapa lu dia no? Oh, Cih. Emang RT-nya banyak gaya, itu malesan dia doang. Cinta orang kenapa-napa no? Ibu-ibu, kalau ngomong sama atasan saya, sama RT Idaman, yang lembut, nggak boleh yang kasar. Karena RT saya nggak bisa dikasarin, ya. Ah lo, jangan sosokan lo ngatur gua. RT lo itu nggak bener lo. Jangan sampai gua keroyok di mari lo. Empok-empok nggak boleh kayak gitu. Udah tenang Hansip. Udah, empok-empok mau tenang, masalah sembako mah ntar nyampe di rumah. Tenang, tenang, sembako nggak pernah kebagian, makanya RT kalau ngasih sembako yang adil. Udah, Po, Po, tenang, Po, sabar, sabar, Po, sabar. Ntar kalau dianggot lagi gimana, Po? Biarin, biar mati berdiri tuh RT di situ. Lagian sih dia mah dipilih-pilih sembakonya. Yang kaya aja yang dipilih, yang susah mah kagak. Tuh, dengerin, RT, dengerin, RT, bener. Cih, pan jadi ruwet begini nih. Saya pulang nih. Cih, pengen tahu dah lu pulang. Ih, Bu, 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 Bu. Aduh, Bu, Bu. Aduh, Bu, Sabar, Po, Bu, sabar, Bu, Po, Bu, lepas, Bu. Po. Jangan main jingjing aja karena kucil, Po. Itu RT kita, Po, sabar, Po. Udah, Po, sabar, Po, sabar dulu, Po. Po. Aduh, sabar, iya. Po. Sabar, sabar. Minum Habis dulu, Po. RT-nya nyewatin jasa. Minum dulu, Minum Po. dulu, minum, minum, minum. Minum. Dah, duduk dulu dah, istighfar. Udah duduk, duduk. Waduh, gua gimana nih, Sip, Sip, bantuin gua, Sip. Waduh, RT gua capek, Sip. Si RT sih kenapa tiduran di sini? Orang mah kalau ngantuk bilang. Siapa yang ngantuk lu? Gua noh, dijing-jingin pompa. Udah bangunin gua sini. Udah. RT sih bener-bener dah. Udah. Jadi hansip lu ada ngikutinnya ayah. Giliran gua dijorokin mah lu ngantepin gua ayah lu. Gaji pengen gede. Siap RT. Kesian bang, 3 hari belum jajan. Ini lagi, mau apa lu? Nggak tahu gua lagi kesel begini. Lu sih terusin anak bocah. Siap, RT, laksanakan. Weh, Tang, lu kabur lo, usul-usunatin lo. Dia pengen sunat-sunat ayah, saya mah udah sunat. Tunjukin Jak. Deh, enggak lah, malu banyak perempuan. Lu pada pergi kagak lu? Boris lu. Woi, galak amat lu sama anak kecil. Keadaanan tuh anak dibagi duit, lu persen. Malah orang lu lelagaya. Iya, Po, iya, Po, iya, Po. Sit, lihat no, lu diomelin ibu-ibu no. Siap, T, laksanakan. Lu bagi nggak tuh duit? Gua nyantur lagi nih. Iya, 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 Po, iya, Po, iya, Po. Nih, tuh Po, udah saya kasih ya. Ji, pendikit amat. Atau tambahin lagi tuh. Ya, Po, ya, Po. Nih. Lagi. Tambahin lagi. Iya, tuh udah, Po, udah habis ini. Dah, tekor gua kalau begini mah. Ente dapat banyak. Nadal, berangkat. Permisi Pak, kasihan nih Pak. Saya nemu aki-aki di jalan, belum makan seminggu katanya, tinggal matinya doang tuh Pak. Kasihan Pak. Pagi Pak. Apalagi ini? Bagi lagi tuh, jangan sampai enggak. Ya Po, ya Po. Tuh, mana duit udah tiris begini. Duit tinggal selembar-lembarnya. Masih ya gua kasih nih duit tinggal selembar. Kasih semua, jangan sampai enggak. Ya Po, ya Po. Nih. Eh buset, mana itu bang? Lu keras amat itu duit. Lah, gua ikhlas nggak ikhlas begini mah. Bang, dibagi berapa bang? Set, lumayan juga itu gede. Yaudah bang, kita pulang bang, ayo bang. Doh, hamsong dah gua kalau begini, duit gua udah habis. Udahlah ibu-ibu, besok lagi dilanjutin. Duh, bodo amat lah. Woi, Seth, lu pulang gak lo? Siap, pulang. Yuk. Ci, main pulang-pulang aja si RT. Udah Po, tenang. Ntar tuh RT kita paranin ke rumahnya. Besok kita ulang-ulang datang ke rumahnya. Yaudah, kita gayor tuh RT. Rame-ramein. Woi bang, kita lihat dulu. Orangnya no, udah nggak ada. Lumayan tuh, ya. Bener. Ya, nggak ada. Ya, yuk. Woi bang, gua di sini aja lah. Bagi dua. Ya udah, tenang aja lu, Dek. Lu 30, gua 70. Cia, cuman enakan abang. Atuh lu mah bangsa Sunda lah gua tuh. Tuh, Apa? gua mata gua tuh, gua yang belakang buta tuh. Tuh bulan dulu ya kita ya. Ge, cepet. Cia, tuh ini kan cepet banget serang gocap. Ya udah gampang, itu mah lu 30, gua 70. Cia, sama enakan abang. Udah situ gede. Gerecet aja, ntar berisik lu ketawa. Waduh, lu bukan pengemis yang tadi ngelag-lagin duit si RT lu ya? Ini mata lu nggak kenapa-napa. Mata nggak apa-apa ditempel-tempel. Tawan lagi bang. Lu sih, Dek, bangsa Sunda. Lu mau kemana lu? Lu